So aku nek mati piye, so aku nek ketemu pangeran piye. Selalu begitu. Nurun iku cahaya fil qalbi ing dalam hati. Nurun iku cahaya fil qalbi ing dalam hati. Bahkan pernah disabdakan oleh Rasulullah SAW bahwa orang itu harus selalu ingat akan mati. Setidaknya sehari semalam itu 20 kali ingat akan kematian. Kenapa? Ya ben orang lakoni maksiat. Eling-eling mati kalau saya lakoni maksiat itu berarti wis mati ya ini. Ayat tegese al-husnu utawi susah utawa nyusahake fil umuri ing dalam pira-pira urusan al-muta'alliqati yang berhubungan dengan dunia kelawan dunia. Dia merasa sedih, merasa khawatir dengan beberapa urusan yang berhubungan dengan urusan keduniawiaan. Soro iku dadi apa ham aidul apa prihatin. Soro iku dadi apa ham mudliman iku metengi fil qalbi ing dalam hati. Wal khusnu lan utawi nyusahake utawa khawatir fil umuri ing dalam pira-pira urusan al muta'alliqati kang berhubungan bil akhirati kelawan akhirat. Tetapi sebaliknya manakala orang itu selalu memikirkan tentang urusan akhirat, sara iku dadi apa ham munawwiran iku madangi lil qalbi maring hati. Justru hati itu akan semakin cerah. Allahumma ya Allah la taj'al mugi boten dadosake panjenengan adunya ing donya. Dadosake akbar hamina ing gedene perhatian kita. Wala mablagha ilmina lan boten ing nggon tutuke ilmu kita. Wal maqalatu sadisa utawi pak maqalah kang kaping 6. An Ali radhiyallahu anhu saking sahabat Ali radhiyallahu anhu. Man sabane wong kana ana sapa man fi qalbihi iku ing dalem atine fi talabil ilmi iku ing dalem golek ilmu. Kanat mongko ana apa al jannatu swarga fi talabi ing dalem golekane man. Orang yang sedang mencari ilmu nurut dari satu majelis ke majelis lain itu sama halnya dia sedang mencari surga. Ya, sama halnya dengan mencari surga. Maka tolabul ilmi, mencari ilmu itu wajib sampai kapanpun, artinya selama kita masih hidup. Kenapa? Ya agar dia menjadi orang yang tahu. Karena di dalam kitab Ihya Ulumuddin itu Imam Ghazali menjelaskan bahwa manusia itu terbagi menjadi 4. Ya. Salah satunya adalah wong sing ngerti yadri wa yadri annahu yadri, orang yang sadar betul bahwa dirinya itu adalah orang yang berilmu. Itu yang baik. Ya. Orang yang menyadari bahwa dirinya itu berilmu. Beda kalau orang tidak menyadari bahwa dirinya berilmu, itu bahaya. Ada lagi orang yang menyadari bahwa dirinya tidak berilmu. Jadi ada 4. Orang yang menyadari bahwa dirinya berilmu, orang yang menyadari bahwa dirinya tidak berilmu, orang yang tidak menyadari bahwa dirinya berilmu,
dan orang yang tidak menyadari bahwa dirinya tidak berilmu. Nah ini ada 4. Kamu masuk yang mana? Ya, kamu masuk. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri. Rajulun yadri wa la yadri annahu yadri. Rajulun la yadri annahu yadri. Wa rajulun la yadri annahu la yadri. Ada 4. Itu jenis manusia, macam manusia menurut Al-Ghazali di dalam Ihya Ulumuddin. Orang yang tidak menyadari dia berilmu juga bahaya. Yang baik itu adalah orang yang menyadari bahwa dirinya berilmu. Yang kedua, orang yang menyadari bahwa dirinya tidak berilmu, itu baik. Ya, dia aku sadar nih aku itu mempunyai ilmu, maka aku harus menata perilaku saya sebagaimana ilmu yang saya miliki. Baik, yang kedua, orang itu menyadari bahwa dirinya tidak berilmu, maka dia harus mencari ilmu agar lebih baik untuk membentengi dirinya, untuk membekali dirinya dalam mengarungi lautan kehidupan. Itu yang baik. Jadi orang yang man salaka tariqan ilal ilmi dalam satu hadis, ya, orang yang berjalan dalam rangka mencari ilmu, ada yang menyatakan sahalallahu lahu tariqan ilal jannah, maka dia akan memudahkan, maka Allah akan memudahkan kepadanya jalan menuju surga. Jadi siapa yang berupaya mencari ilmu, ya, maka dia akan dimudahkan jalannya menuju surga. Nah, di sini kalimatnya lain, man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi. Wa man kana fi talabil ma'siyati, wa man lan sabane wong kana kang ana sapa man fi talabil ma'siyati ing dalem golek maksiat, kanat mongko ana apa annarun neraka fi talabi ing dalem lurune man. Ai tegese man sapane wong istaghola kang sibuk, man istaghola kang sibuk fil ilmi nafi ing dalem ilmu kan manfaat, alladzi kang la yajuzu ora wenang lil bali kedhe wong kang balik, al aqili kang duweni akal, apa jahluhu dunia ilmu. Karena mongko ana sapa man fil haqiqati ing dalam hakikate taliban iku golek lil jannati maring swarga, waliridon lan krana golek ridho, waliridallah lan krana golek ridane Gusti Allah Ta'ala maha luhur Allah. Waman lan sapane wong kana ana sapa man muridan iku arep-arep atau bercita-cita atau kepengin lil maksiati maring lakoni maksiat, kana mongko ana sapa man fil haqiqati ing dalem kenyataane taliban iku golek linnari maring neraka. Wong sing nang atine iku arep-arep nglakoni maksiat, maka sejatinya dia sedang mencari neraka. Wali suktillahi lan krana bendune Allah Ta'ala maha luhur Allah. Sama halnya dia mencari murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulane pengajian sing wingi wong niku tangi turu kudu aja duwe karep elek, tapi tangi turu kudu duwe karep apik. Kira-kira aku tangi turu nyingko terus nglakoni keapian apa? Karo sapa? Berubah apa? Nah, ini yang harus kita tata dalam kehidupan. Wal maqalatu sabi'atu an Yahya bin Mu'adz radhiyallahu anhu
Ma'asa Allah karimun. Ma'asa ora maksiat Allah ing Allah. Ma'asa ora maksiat Allah ing Allah sapa karimun wong kang mulya. Tidak ada orang yang mulia itu melakukan maksiat, tidak ada. Jadi kalau kita masih melakukan maksiat berarti kita belum karim. Kita belum karim. Agar kita menjadi yang karim, maka kita harus menjaga diri kita untuk menjauhi atau meninggalkan maksiat. Itulah yang dinamakan taat. Ayat tegese hamidul fi'al, terpuji perilakunya. Wa huwa utawi hamidul fi'al man iku wong yukrimu kang mulyaake sapa man nafsahu nyawa dhewe neman bitakwa kelawan takwa. Wabil ikhtirasi lan kelawan ngreksa anil ma'asi saking pira-pira maksiat. Itu orang-orang yang memuliakan dirinya dengan takwa, yaitu menjauhi larangan dan menjalankan segala perintah. Wal ikhtiras anil ma'asi, dalam kehidupannya dia selalu berupaya untuk meninggalkan maksiat, menjauhi maksiat. Wala asara lan ora milih sapa man ad-dunya ing donya. Ai tegese lafat dama ora madhep sapa man ha ing donya, wala fadda lan ora mulyaake sapa man ha ing donya. Urusan dunia maksudnya. Alal akhirati ing atase akhirat. Wala asarat dunya alal akhirah hakimun, asale ngono. Wala asara lan ora milih sapa man ad-dunya ing donya alal akhirati ngalake akhirat, ing atase akhirat hakimun sapa wong kang bener lakune. Ya. Orang yang tidak memilih dunia, ya, untuk mementingkan urusan akhirat, orang yang tidak memilih dunia untuk mementingkan akhirat, maka orang itu disebut hakim, wong sing wis bener prilakune. Hakimun sapa wong kang bener lakune. Ai musibun tegese wong kang maknani fi af'alihi ing dalem pira-pira penggaweane man. Utawa beneri wong kang beneri fi af'alihi ing dalem pira-pira penggaweane man. Hakim itu adalah orang-orang yang perbuatannya selalu benar. Wa huwa utawi hakim man iku wong yang kang nyegah sapa man. Man iku wong yang kang nyegah sapa man nafsahu ing awak dhewe ne man. Min mukhalafati aklihi saking nulayani akale man asalim ikan bener utawa selamat. Wal maqalatu saminatu utawi maqalah kang kaping 8 anil a'masi saking A'mas. Ismuhu utawi jenenge A'mas Sulaiman bin Mahran, iku Sulaiman bin
Mahran. Namanya Sulaiman bin Mahran. Al-Kufi radhiya muga-muga paring ridha sapa Allah anhu saking Ahmas. Ngendikane Ahmas, mangkana ra'su malihi at-taqwa kallat al sinu min wasfi ridhi dini. Man sapane wong kana ana sapa man ra'su malihi pokoke hartane man at-taqwa iku takwa. Orang yang menjadikan takwa itu sebagai modal hartanya, ya, orang yang menjadikan takwa sebagai kekayaannya, sebagai modal hartanya, kalat mongko apes opo al sunu biro-biro lisan. Kalat mongko apes opo al sunu biro-biro lisan an wasfirin khidinihi saking nyipati kauntungane agamane man. Saking nyipati keuntungane agamane man. Orang itu kalau menganggap bahwa takwa itu adalah segala-galanya, harta benda yang paling dia miliki, yang paling berharga, maka dia tidak akan pernah menghitung kebaikan-kebaikan yang pernah dia lakukan. Aku ibadah ini sok bakal ngene, aku iki mau bartok ganjaran semene, tidak. Ya, dia tidak akan sempat. Ya, bahkan tidak akan pernah untuk menyifati, memberikan sifat ibadah-ibadah yang dia lakukan itu akan mendapatkan keuntungan. Tidak. Takwa ya wis ngono kuwi. Wong iki wis perintahe pangeran, lakoni apa perintahe pangeran, ya wis karek pangeran dhewe. Jadi apakah kemudian dihitung akan menjadi sebuah pahala? Itu urusan yang perintah, urusannya Gusti Allah. Kayak awakmu ngaji iki, ya kan? Nek orang ngaji salah mergo apa? Talabul ilmu hukume wajib. Tapi nek wis ngaji ya wis ngaji wae, ora perlu mau hitung aku nek ngaji ki entuk ganjaran. Wis wae, wis ngaji wae, muga-muga aku iki nglakoni perintahe pangeran paring ridho. Pangeran paling ridho. Dene kok ana makalah sing koyo ndur mau man salaka tariqon ilal misalaka lahu tariqon ilal jannah, ya iku anggap bae bonus. Wong nyatane kowe ngaji untuk ngelmu kok iso diupahi swarga karo Gusti Allah, berarti apa? Bonus. Ya. Sing nglakoni perintah, sing nglakoni salat 5 waktu ya dilakoni wae. Dene kok mergo salatmu iku kowe entuk limpahan rahmat, ya iku jenenge apa? Bonus. Karena memang sholat sendiri saja, berikan contoh sholat sendiri itu memang memiliki tujuannya itu ya agar kita dengan sholat kita terhindar dari segala kemungkaran. Wa man kana ra'su malihi dunya, wa man lan sabane wong kana ana sapa man ra'su malihi iku pokoke hartane man adunya iku dunya. Padha karo dhuwur mau kalat mongko apes apa al sunu pira-pira lisan an wasfi khusrani dinihi saking nyipati ruhine agamane man.
Wal makna utawi kang den karepake yaiku lafal man tamassaka ala taqwa. Man sapane wong tamassaka iku cekelan gandulan sapa man ala taqwa ing atase takwa. Rupane apa takwa? Bimtisali awamirillahi, kelawan manut pira-pira perintah Allah. Bimtisali awamirillahi, kelawan manut pira-pira perintah Allah. Ta'ala maha luhur Allah. Wajtinabul ma'asi, lan ngedoi pira-pira maksiat. Bi an asasa af'alahu, kelawan yen to dasare penggaweane man muwafiqatus syar'i, kelawan nyocoki syarat. Pekerjaan-pekerjaan, perbuatan-perbuatan yang dia lakukan itu sesuai dengan anjuran syarat ya, yang dilarang dijauhi, yang diperintahkan dilakukan. Falahu mongko iku tetep keduwe man hasanatun utawi pira-pira kebagusan. Falahu mongko iku tetep keduwe man hasanatun utawi pira-pira kebagusan kathiratun kang akeh. La tuhsa kang ora dihitung apa hasanah. Jadi orang-orang yang disifati seperti itu, imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi, itu orang akan mendapatkan pahala yang banyak, yang mana pahala itu tidak bisa dihitung. Jadi kita perlu ngitung. Mulane ning kene dia bilang apa? Kalat al-alsunu an wasfirin hidinihi. Ora sempat ngitung wis banget akiye. Lapo kok kowe ngitung kebaikanmu? Ya. Maksudnya kalat al-alsunu an wasfirin hidinihi iku bahwa orang yang imtisalu amamirillah wajtinabu nawahi, dia akan mendapatkan kebaikan yang luar biasa berlipat-lipat. Hatta latuso, sehingga kebaikan itu pelipat gandaan itu kita tidak mampu lagi menghitungnya. Apalagi kebaikan itu dilakukan di bulan Ramadan. Sama, kamu melakukan kebaikan di bulan Ramadan itu lipat gandanya luar biasa. Sebaliknya kamu melakukan kesalahan juga hal yang sama. Kamu melakukan kebaikan di bulan Ramadan, kata Allah, nggak perlu kau lipat gandakan, aku sendiri yang akan memberikan pahala. Sing duwe dhewe karek nyanyo-nyanyo. Tapi sebaliknya, kalau kita melakukan salah, kita juga harus berpikir, jangan-jangan bukan cuma kebaikan yang tanpa dihitung, tetapi kesalahan yang saya lakukan di bulan Ramadan juga akan susah saya hitung. Jadi itu motivasi kita untuk beribadah di bulan Ramadan, untuk serius dan sekaligus bukan serius melakukan amal, tapi juga serius menjauhi maksiat. Karena jangan-jangan nanti maksiat kita juga akan dilipat gandakan tanpa bisa dihitung. Paham ya? Waman lan sapane wong tamasaka iku gandulan sapa man ala umurin ing atase pira-pira perkara mukhalifatin kang nulayani li syar'i maring syarak. Man tamasaka ala umurin ing atase pira-pira perkara urusan mukhalifatin kang mulayani li syar'i maring syarak. Falahu mongko iku tetep keduwe man sayyi'atun utawi kejelekan kathiratun kang akeh, bukan sama kan?
Ya. Katsiratun kang akeh. Ajazat yang tidak mampu al-alsunu apa pira-pira lisan andik ridalika saking ngitung utawa nyebut mengkono-mengkono Allah, andik ridalika saking nyebut apa mengkono-mengkono Allah bil adadi kelawan hitungan sama. Kalau melakukan kesalahan juga, ya, lisan itu tidak mampu menghitung dengan hitungan. Mergo apa? Mergo eleke. Mergo sayyi. Sama kan, berarti kalau baik juga la tuhsa adatuhu, jika tidak baik juga la tuhsa adatuhu. Tidak bisa terhitung. Wal maqalatu tasi'atu an Sufyan Ats-Tsuri radhiyallahu anhu. Wa huwa utawi Sufyan Ats-Tsuri Syekhul Imam Malik iku gurune Imam Malik. Sufyan Ats-Tsuri itu gurunya siapa? Gurunya Imam Malik. Ngendikane piye? Kullu maksiatin an syahwatin fa innahu yurja ghufranuhu. Kullu maksiatin an syahwatin fa innahu yurja ghufranuhu. Kullu maksiatin utawi saben-saben maksiat nasaat kang timbul apa maksiat yang terjadi, ya, maksiat yang dilakukan oleh seseorang muncul karena apa? An syahwatin, saking kesenangan, bronto. Syahwat itu bronto itu apa tuh? Bronto ning ati iki syahwat. Kepinginan yang tak terbendung. Syahwat itu keinginan yang tak terbendung. Apakah nanti akhirnya hati kita mampu membendung atau tidak nanti setelah terjadi atau tidak terjadi. Ai al-istiyaq tegese ai al-istiyaqun nafsi tegese berontone ati ila syai'in maring sesuatu. Maksiat yang terjadi karena atau maksiat yang muncul akibat dari syahwat. Fa innahu mongko sak temene kelakuan yurja iku diarep-arep apa ghufranuha, apa pengapurane maksiat. Ai al maksiatu tegese maksiat. Maksiat yang dilakukan oleh seseorang karena dorongan syahwat, ya, yang dilakukan oleh seseorang karena dorongan syahwat, maka maksiat tersebut ada harapan untuk diberikan ampunan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini, ya, maksiat yang dilakukan atas dorongan syahwat, maka maksiat itu ada kemungkinan, ada harapan untuk bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kullu maksiatin utawi saben-saben maksiat wa kullu maksiatin lan saben-saben maksiat nasya'at kang muncul apa maksiat an kibarin saking kesombongan. Tetapi sebaliknya maksiat yang terjadi karena adanya rasa sombong, perasaan besar hati di dalam hatinya, ya. Nenggone hati ini rumangsa gede, rumangsa sombong. Kibar, aida wal fadli tegese ngaku utama.
mengaku dia lebih utama. Fa innahu mongko sak temene kelakuan layurja iku ora kena diarep-arep apa ghufranuha pengapurane maksiat. Tetapi maksiat yang terjadi karena kesombongan maka tidak akan bisa diharapkan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Alasannya apa? Li'anna maksiata iblis, krana sak temene maksiat iblis kana ono asluha apa asale maksiat, ai al maksiatu tegese maksiat minal kibari iku saking kesombongan. Lane sombong itu berbahaya. Sombong itu menjerumuskan manusia. Yaz'umu nyono sapa iblis annahu sak temene iblis. Kesombongan iblis itu apa? Dia mengira, ya, dia mengira khairan iku luwih bagus min sayyidina Adam tinimbang sayyidina Adam. Kesombongan iblis itu yang paling menjerumuskan dia adalah karena dia merasa lebih baik dari Nabi Adam. Al-Qur'an itu anas sujudu lima khalaqtatina. Mosok kula ken sujud kalih tiyang sing jenengan gawe saka lemah, saka tanah, saka nduk. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Wong jenengan damel kula mon saking api kok niku didamel saking tanah liat. Mosok api kon sujud karo tanah liat. Mboten. Kata iblis boten. Mosok aku mau ngalah karo cah iku. Yo tua aku, yo pinter aku, yo pria. Lah itu namanya kesombongan. Sak terong ngene dienggo ya ora wong prai tok. Wah, prai kenceng ngono ya. Wis prai sama kenceng. Prai kenceng. Itu kesombongan. Padahal belum tentu yang bisa menilai baik diri itu bukan siapa-siapa. Yang bisa menilai baik kebaikan seseorang itu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi sebaliknya, kamu itu mengerti kualitas dirimu sendiri. Kamu tidak mengerti kualitas orang lain, tapi kamu mengerti kualitas dirimu sendiri. Coba kalau manusia itu mau jujur, dia itu tahu kok, aku itu orang baik atau enggak baik, itu dia tahu. Karena apa? Karena yang melakukan segala sesuatu itu dirinya sendiri. Dia bisa menanti dirinya sendiri. Mulanya kalau hisab dewi awakmu. Ojo sibuk ngisap wong. Iya. Introspeksi diri. Kamu jangan mencari kekurangan orang lain. Kamu mencari kekuranganmu sendiri itu loh, kamu gak akan sempat menghitung kekurangan orang lain. Kenapa? Ya banget akhirnya kekurangan. Ning dhuwur kok kan wis ketok. Gak mungkin kalau kamu itu tujuannya akhirat, kamu akan mampu menghitung urusan-urusan pahala. Enggak. Tanpa dihitung sudah selesai, urusan pahala itu sudah selesai, sudah nggak menjadi problem lagi. Ya, ini. Wali anna zilla Sayyidina Adam alaihi salam lan krono sak temene keplesete Sayyidina Adam alaihi salam
Kana ono opo asluha asale zillah. Ini bahasanya zillah ya, bukan maksiat. Zillah. Nabi Adam itu zillah, terpleset. Apa sih jenenge zillah? Ya. Terpleset terus yang jenenge zillah. Ya. Minas syahwati iku saking syahwat. Ya, minas syahwati iku saking syahwat. Bisa babis tiyakihi. Kenapa syahwatnya muncul Nabi Adam sehingga terpeleset? Bisa babis tiyakihi kelawan sebab berontone Nabi Adam ila dzauqi samrati syajarati syahwati. Saya ulangi, ila dzauqi samrati syajarati syahwati, maring bau ambune woe wite syahwat. Maring ambune woe wite syahwat, almanhi kang dincegah anha saking samroh. Jadi kalimat la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin, kalian berdua jangan dekat-dekat dengan syajarah ini. Syajarah apa? Pohon syahwat, ya kan? Pohon syahwat. Kamu jangan dekat-dekat dengan pohon syahwat ini, Adam sama Hawa. Fatakuna, jika engkau dekat dengannya, fatakuna, maka jadilah engkau berdua minadh dhalimin, bagian dari orang-orang yang aniaya. Nah, ketika Adam itu mendekati syajarah syahwat itu karena zillah, terpeleset. Ya, karena apa? Karena dia dauk, mencium bau yang luar biasa sehingga menggerakkan hatinya dari bau itu, ya dauk itu, sehingga dauk yang sangat kuat itu menggerakkan hatinya untuk mendekat. Bukan karena dia merasa melanggar perintah Tuhan, bukan, tapi karena ada rasa yang dorongan yang kuat yang luar biasa untuk mencari atare dauk. Dari mana ini sumber bau ini, sedap banget ini. Ya, ini. Ya kayaknya dari wong poso yang mungkin gak enak. Wong poso itu gak enak ambune mungguhe menungso tapi seger mungguhe Gusti Allah. Mulane ora tok sikatan itu setelah matahari tergelincir. Adus entuk tapi kudu hati-hati. Terus yo sak sore bulu sing dhuwur sing ati ngisor ya gak usah nek jongkok ya sing ati. Karena kalau kamu posisi duduk itu ada sesuatu yang terbuka. Sesuatu yang terbuka itu jangan disentuh. Mulane poso iku nek iso ngengek sedurunge sahur, nek iso. Utawa ini iki bar buka terus ngengek. Ngengek itu biasanya iso, saiki rubah bengi. Kebuk wetenge teng-teng ngengek oleh bengi aja sabare sahur. Karena ada yang mengatakan bahwa ketika engkau membersihkan hadarah, kotoran, ya, ketika istinja itu bebersih istinja itu wami itu ada yang mengatakan menyentuh lingkaran dubur itu juga membatalkan puasa. Karena ketika jongkok itu bagian dalam kelihatan. Sama halnya kamu dengan memasukkan sesuatu ke dalam lubang. Nah, ini masalah ru'yah lagi, ya kan? Nggak perlu diperdebatkan terlalu panjang. Ya kita harus
harus hati-hati. Onti mau cak. Ila dauki samroti syajarati syahwati al-manhiyi anha. Ini. Wal maqalatul asyiratu utawi maqalah kang kaping 10 an ba'di zuhadi iku saking sebagiane wong kang ahli zuhud. Siapa zuhad itu? Wahum utawi zuhad. Wahum utawi zuhad alladzina iku wong akeh ihtaqaru kang padha ngina sapa ladina ad-dunya ing dunya. Walam yubali lan ora meduli. Oh yubali. Walam yubalu lan ora meduli sapa ladina biha kelawan dunya. Orang zuhud itu orang yang tidak menganggap dunia itu sebagai kebutuhan. Ya. Dunia ini bukan sebuah kebutuhan. Jadi dia tidak peduli dengan dunia. Ono wong omah wapi ya cuek wae, ono numpak mobil ya cuek wae, ono wong nganggo mas-masan ngrimbiem ya cuek wae, karena dia tidak menganggap dunia ini, tidak menganggap, dia nggak peduli. Bal akhadu balik nyalap sapa ladina minha saking donya qadra daruratihim sekedar kebutuhane. Ya, dia memanfaatkan dunia ini hanya untuk mencukupi kebutuhan, bukan untuk berlebihan. Tapi dia mengambil dunia ini hanya untuk mencukupi kebutuhan. Angin loh ini, harus hati-hati ya. Ini harus hati-hati. Nah, wong zuhud itu. Jadi bal akhadhu minha qadra daruratihi. Dia mengambil manfaat di dunia ini hanya untuk mencukupi kebutuhan dirinya, bukan keinginan loh ya. Darur itu kebutuhan yang mendesak. Kalau tidak mendesak, enggak. Ini wangil, itu wangil. Selama iso mlaku, maka dia akan jalan. Enggak mungkin dia akan naik kendaraan. Tapi bayangno zaman 2021, orang mau berjuang tidak punya kendaraan, dia tertinggal dengan yang lain. Maka kendaraan ini merupakan sebuah doruri, kebutuhan pokok. Bukan berarti wong zuhud terus ora duwe sepeda motor, jangan salah. Ya. Qadra daruratihi. Man sapane wong adznaba dzamban nglakoni dosa sapa man ai tegese tahammala nyangga sapa man ing dunung. Sorry. Ai tahammalahu. Tegese nyangga sapa man ing dosa, ya bener. Wa huwa hale utawi man yadhaku iku guyu. Ai tegese wal halu utawi tingkah anahu sak temene man yafrahu iku guyu bunga sapa man bitahammulihi lawan nyangga dosa. Ana wong nglakoni maksiat, nglakoni salah, kok atine guyu. Ya, coba diperhatikan. Ada orang melakukan kesalahan tapi hatinya tersenyum. Lho akeh lho iki. Lah ben asakno kowe. Kan guyu to atine to. Nggih betul. Ya kan? Ngerjai orang sing dikerjai ngunduk tenan tapi dia tersenyum ngekek. Apa? Perang apa prank? Perang. Ya. Jipo godhonge tanggane. Ku seneng deh ben wapok lah suruh kowe. Karena guyu.
Atau akhdus syai' al-madlum, mengambil sesuatu yang bukan haknya, tetapi hatinya tersenyum. Fa innallaha mengasa temene Allah mana rasa jipo, kondo ngene lho kondo. Ul, aku njaluk sabunmu yo, enak daripada nganggo sabun ora kondo. Nek ora kondo iku jupuk wis ndredeg, delik-delik. Nek ketahuan terus lagi mencari-cari alasan. Gak enak kabeh. Wis mending terus terang, aku sabunku entek, aku njaluk sabunmu yo. Iya jipuk, sok nek aku untuk kiriman ganti tak ganti sabunmu. Ini kan namanya kehidupan. Enak kan? Makanya jujur itu enak. Ya, jujur itu nggak usah sembunyi-sembunyi. Mending jujur aja, ngomong. Nam, sanggup entek nam. Aku mah roh neng sakmu saya ono duit adek 50 adek. Aku 20 aku 30. Daripada kau ambil tanpa izin, madorotnya luar biasa. Mending kamu jujur. Aku 20 aku 30 sesuk nang kiriman tak balekno. Enak kan? Iya kan? Sing duwe-duwe ya rumangsa iso nulung kan? Cane seneng iso nulung, wong iso nulung itu seneng. Beda ketika uang itu diambil orang, dia akan marah, duitku hilang mungkin saya. Marah dia. Sing jupuk serasa nang dia tak colong syukur. Nah ini. Ya. Fa innallaha maqasa temene Allah yadkhulu iku mlebokake sapa Allah hu ing man annara ing neraka wa huwa hale utawi man ya beki iku nangis sapa man. Kalau ada orang melakukan maksiat, melakukan dosa, hatinya tersenyum, maka besok akan dibalas oleh Allah, dimasukkan ke dalam neraka sambil menangis. Ini iso dimafhum mukhalafah kan? Berarti sebaliknya, nek ana wong nglakoni maksiat hatinya bersedih karena merasa sungguh terpaksa ya Gusti kula pun sapa panane niki nyapunten Gusti kula penting Gusti ya Allah. Ya, bisa jadi enggak ini dipahami sebaliknya. Nek ana wong maksiat tapi hatinya menangis, besok dia akan dimasukkan ke dalam neraka dengan tersenyum. Bisa jadi loh orang di neraka itu tidak merasa kepayahan, bisa jadi kan? Ya, kita yang jero tapi dia tidak merasakan siksa, bisa jadi. Wong kabeh kersane Gusti Allah. Tapi yang jelas yang harus kita tanamkan adalah jangan sampai kita melakukan kesalahan sambil tersenyum. Li'anna haqqahu karena sak temene hakim man ayan dama ing yen to getun sapa man wa yastaghfira lan jaluk ngapura sapa man Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala lidzalika mari mengkono-mengkono dosa. Sebenarnya kan orang melakukan salah itu ya kan harus merasa bersedih ya getun harus merasa bersedih karena telah melakukan kesalahan. Bukan kemudian karena kesalahan itu sebaliknya dia tersenyum. Mestinya dia harus bersedih, setelah bersedih terus istighfar. Maka di dalam kitab lain dijelaskan, jika ada orang melakukan maksiat, kesalahan, ya, ini selama 7 jam, itu malaikat belum menulis kesalahan itu dalam buku catatan. Belum ditulis. Selama berapa? 7 jam. 7 jam itu waktu yang diberikan kepadamu untuk apa? Untuk istighfar. Selama dalam waktu 7 jam itu kamu istighfar, kowe bar diwit kancamu terus istighfar, ya tidak akan dicatat menjadi kesalahan. Luar biasa ini.
Jadi kamu digaransi kuaranti. Berapa kuarantinya? 7. Kalau kita berpikir 7 jam itu adalah waktu di mana satu waktu sholat menuju pada waktu sholat berikutnya. Iya kan? Paling lama. Apa itu? Yo isya tekan subuh. Logikanya kan ngomong yo. Misal jam berapa? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2 wis tangi to. Ya iya nek oleh nglakoni pas jam itu, nek oleh nglakoni sana jam 9. Hitung 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. Apa jam subuh 4 wis kamu sudah astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Kan di situ kalau kita mau melogika. Kenapa harus 7 jam? Ini jarak sholat yang paling panjang. Wa bainas wasubhu bainas subhu wal duhur. Subuh dan duhur. Subuh jam berapa? Mosok ke bar subuh langsung lakon itu. Sombong bar subuh kan terus maca Quran, ngetek padang toh. Kok nek bar subuh terus ate mesti grundel, titani faiz mawas. Lah iku wis bidon nek. Mulai tangi turu wis nginjem wong. Ya. Hitung 4, 5 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 lho. Wis wektu duhur. Wis salat duhur nek. Iku nek salat duhur awali waktiha. Kawitane kentong terus salat astagfirullahaladzim. Jadi ini enaknya kita jadi orang Islam yang ngerti. Jadi kita diberikan garansi oleh Allah selama 7 jam. Selama 7 jam itu kalau kita mau istighfar, insya Allah kesalahan yang kita lakukan akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buat aja, Pak Desa mau buat terus ngajak lampu. Jam 5 kurang, ini jam 5 seperempat. Malah enak aku berngaji tekan rumah langsung buka. Nikmat. Puasa itu nikmatnya luar biasa. Itu yang belum punya kita besok dibelikan ya. Dihitung jam berapa itu. Waman lan sabane wong atau taat sapa man wa huwa hale utawi man yabki ku nangis sapa man. Kaya dhewe mau maca hadis Kanjeng Nabi salat itu menangis sampai dadanya itu apa? Ya, mola-malik. Kaya mola-maliknya kan kendil. Nah iki padha wong sing taat wa wayat fi halena nangis. Wis taat isa nangis. Kenapa? Hayaan karena izin minallahi taala saking Allah taala. Izin orang iso takwa dengan sebaik-baiknya. Kadang-kadang bisa duwe hati sing elek, rasa-rasa, gedeng dan lain sebagainya. Wa khaufan lan wedi min saking Allah. Ta'ala mau nuwun Allah. Ala taksirihi ing atase pepekane taat. Iya, fitil kato'ati yang dalam mengkono-mengkono to'at. Fa innallaha saat temane omong saat temane Allah yadkhulu iku nglebokake sapa Allah hu ing man nglebokake al jannata ing swarga wa huwa hale utawi man yadhaku iku bungah utawa guyu sapa man wa huwa hale utawi man yadhaku iku bungah utawa guyu sapa man ai tegese yafrahu bungah sapa man ghayatal farahi kelawan katoke bungah
kelawan katoke bunga li husuli matlubihi krono hasile golek iman li husuli matlubihi krono hasile golek iman wa utawi matlub afullah ta'ala itu pengampunannya Allah ta'ala. Sebenarnya orang melakukan taat itu hanya mencari satu tujuannya. Aku taat, waya sholat, ya kan? Waya ngelakoni perintah dilakoni, waya menjauhi larangan dijauhi. Itu sebenarnya dia hanya mencari satu tujuan. Apa? Gufron, apa? Ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Afullah ta'ala. Sebab ni saya tak boleh coba tak orang. Oh cakap. Wal maqalatu tsaniyah. Iya. Maqalatu Loh, makolahnya 10 mau wis apa? Hari 11. Oh iya, makolatul asyirah. Wal maqalatul hadiyah asyarah. Maqalah sing nomor 11. An ba'dil hukama iku saking sebagiane piro-piro hukama ai aulia tegese piro-piro para wali ngendikane la tahkirud dzunuba sighar. La tahkiru aja nyepele, aja ngino adzunuba ing pira-pira dosa as-sighar kang cilik. Jangan kau sepelekan dosa-dosa kecil. Alah, dosa cilik kok. Engko wudu ora ilang. Enak temen. Enak dosa cilik kok engko njaluk ngepura pangeran ora ilang. Aila ta'uddu tegese orang ngitung sira kabeh ha ing dunub sigaron ing dosa. Jadi peh cilik ora dianggap, ora dihitung. Alah dosa cilik ora tak hitung. Fa innaha mangko sak temene dunubus sigar tatasyabu kono lane dihilangi tatasyabu iku nyabang minha saking sighar apa adzunubu pira-pira dosa al-kibaru kang gedhe. Jadi dosa kecil itu bisa menjadi cabang untuk melakukan dosa besar. Apalagi kalau sudah irtikab. Dosa cilik sing tumpuk ya otomatis gede wis tumpuk. Wa aidan lan maneh rubama yakunu terkadang ana apa ghadabullahi bedule Allah ta'ala maha luhur Allah fi tilkas sighari ing dalem mengkono-mengkono dosa cilik. Bisa jadi Allah marah itu karena dosa kecil. Ya. Maka dosa kecil jangan dianggap sepele. Bisa jadi dosa kecil yang kita lakukan itu menyebabkan marahnya Allah, menyebabkan murkanya Allah. Maka jangan sekali-kali la tu'addus sighar, tidak menghitung dosa-dosa kecil. Wal
Wal maqalah as-saniyah asyar. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wis rada suruh iki suarane rada rendah. Krasa Mas. Ngomong pirang jam sedina krasa. Tapi ora rasa dirasa. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la saghirata ma'al israr. La saghirata, ora ana dosa cilik iku maujud. La saghirata, ora ana dosa cilik iku maujud ma'al israri, sertane nglanggengake. Wong dilakoni bolak-balik, ya, itu tidak bisa dianggap dosa kecil. Kesalahan yang dilakukan secara berulang-ulang itu masuk kategori dosa besar atau tidak bisa dianggap sebagai dosa kecil. Fa innaha mongko sak temene shaghirah bil muwadzabati kelawan nglanggengake utawa biasaake alaiha ing atase shaghirah. Dosa cilik sing dibiasakake tak dumu iku dadi gedhe. Apa shaghirah? Fatasiru mongko dadi apa shaghirah? Kabiratan iku dosa gedhe. Wa aidan lan meneh annaha sak temene la saghirata ma'al israr ala azmis tidak matiha. Nah, diharokati ala azmis tidak matiha. Ing atase nejo nglanggengake shaghirah tasiru iku dadi apa shaghirah kabiratan iku dosa gedhe. Jarak biasakno dosa cilik, ya sengaja melakukan dosa-dosa kecil. Bendino lakoni dosa cilik, bendino alah dosa cilik kok dilakoni bendino kullayau terus bendino gak pernah berhenti. Tasiru mongko dadi apa shaghirah kabiratan iku dosa gedhe. Kenapa dosa kecil yang dilakukan berulang-ulang itu menjadi dosa besar? Fa inna niyatal mar'i mongko sak temene niate seseorang fil ma'asi ing dalam lakoni maksiat. Karena niat seseorang dalam melakukan maksiat itu karena ana apa niat maksiatun iku maksiat. Jadi kadang kita menganggap ada yang menyatakan bahwa niat itu lek urung dilakoni urung diwenehi itu bisa. Niat jibuk barang niat lagi niat ora dilakoni berarti ora dosa. Tapi niat apik urung dilakoni wis diganjar. Tapi ning kene niat tok itu wis dihitung maksiat. Apakah nanti itu menjadi dosa atau tidak? Tapi sudah dihitung maksiat. Fa inna niyatal mar'i fil ma'asi kanat maksiatan. Nah, kalau kita diprotes ya, protes karo Syekh Syihabuddin Al-Asqalani. Ini yang pernyataannya beliau. Ya, pernyataan beliau bahwa fa inna niyatal mar'i itu maksiat.
Wala kabiratan lan ora ana dosa gedhe iku maujud. Wala kabiratan lan ora ana dosa gedhe iku maujud ma'al istighfari sertane istighfar. Mane wong itu perlu memperbanyak istighfar. Tidak dikatakan dosa besar jika dia setelahnya ya melakukan istighfar. Lalu ono hadis fa'ad bi sayyi'atal hasanata tamhuha. Fa'ad bi sayyi'atal hasanata tamhuha. Niki bar nglakoni penggawean elek ndak susuli karo penggawean sing apik. Kowe nek bar maksiat ndak nglakoni ibadah. Wah, berdosa, ndak sedekah sing akeh. Tamhuha. Karena al hasanat itu akan melebur sayyi'at. Ojo santai-santai wae, kowe bar salah kok santai-santai. Kowe bar salah langsung semuanya menusa njaluk ngapura karo Gusti Allah. Tamhuha. Maka ibadahmu ini akan melebur dosa. Ai at-taubatu tegese taubat bisurutiha kelawan pira-pira syaratnya taubat. Fa inna taubata mongko satemene taubat tamhu iku nglebur apa tobat asarul khoti'ata ing bekase kesalahan. Fa inna taubata mongko satemene taubat tamhu iku nglebur apa taubat asarul khoti'ata ing labete kesalahan. Tapi nek salahe karo wong ya ndang njaluk sepuro. Ojo menyombongkan diri, aku ora salah. Ya kan? Jangan menyombongkan diri. Ingat enggak kita hidup dengan orang itu kita pernah ditolong. Ditolong kok malah memusuhi. Wa ing kanat lan senajan ana apa khoti'ah kabiratan iku gede. Taubat itu akan melebur kesalahan walaupun kesalahan itu besar. Maka dengan taubatan nasuha. Wa tubu ilallahi taubatan nasuha. Lan kapuo tobat sira kabeh taubatan kelawan tobat nasuha kang kapok tenan. Asa rabbukum ayu kafiro angkum sayyi'atikum. Itu loh. Ruya dan riwayatake hadal hadis ing iki hadis Ad-Dailami sapa Imam Dailami anib di Abbasin saking Ibnu Abbas. Lakin tetapine bitakdimil jumlati kelawan disiake jumlah al-akhirati kang akhir alal ula ngareake ing atase jumlah kang kawitan. Wal maqalatu salisah wallahu a'lam bishawab. Sudah tidak kondusif lagi. Wis. Ana mulai ngerti aku satu piye. Sudah tidak kondusif. Pandangan matanya itu sudah berubah. Kalau tadi masih ada rahmatnya. Belakangan setelah jam 5 lebih pandangannya sudah mulai ada bercampur dengan atau minimal rahmatnya sudah hilang. Jadi saya harus tahu. Wallahu a'lamu bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.